Mana yang ma'potong? Iya, lo tete pasti to. Tongka apa pegang. Oh. Aduh. Ini, guys. Oh, minimal ma'paniko ompit. Oke, Rembon City. Oke, ini ya, aku matira fotona. Oh, mati, mati. Pertama-tama tatandai tu tamunta. Oke. Kalimantan Timur hadir. Oke. Bendan ite lamma ya. Mulai na to jomai yanna kurang darang-darang lebih. Mulai dari pintu gerbang. Paling dekat apa? Saba' tang me'lok ke rampi tu pengantin laki-laki na tae' ki keluarga, si masih keluarga la kebunan na tau to na tae' tau jo ma tumba di sa'ding. Yang untuk tau budayakan itu cara semacam itu, karena ini adalah sebuah etika tu taperlihatkan selaku keluarga to dadi dong tongkonan. Ya, saya tidak laku. Tidak laku pira sampai di sini. Si darang-darang abang mau mikir na kan di luar dari karet kamera. Iyo, sayang ki dio mai karpet merah. Yang mulai pengantin tu. Mana Kakak Ompit? Aduh, Kakak Ompit di tempat lain. Karpet merah. Namanya raja. Ya, di komite pira juga sampai di sini. Yo. Di komite pira. Selamat pagi, Host Paul. Oke, Alim, selamat pagi juga. Semua. Oh. Ini apa lagi nanti? Iya, iya. Ya. Ya. Iya. Mane-mane ko meme dia, geser-geser ko meme, mane lang. Dari geser-geser ko meme. Ya. Kapan keluarga pa, mane sementara ma kasai. Ya, ini kan, ini kan. Ya, ini. Oh, ini. Ya. Halo. Halo. Dah, aku belum, Om. Halo, Om. Wih, kamu tusukkan kami. Halo, adik-adik. Adik cantik. Nanti kita lihat di televisi, kan? Nanti menonton, toh. Nanti menonton. Anu, dah, masuk malassu boleh. Iya. Malassu. Malassu deh. Satu siapa? Te'pa anu, te'pa si, te'pa datang nasang. Te'pa datang nasang. Iya. Te'pa rampo nasang. Malassu. Malassu. Takut, Pak. Tae' den to malem, ah? Tae' apa? Anu to malem motor, motor ni na, anu ku yo. Tripod ku yo. Tae' den kita. Matumbai. Matumbai to. Den tripod ku yo. Lor kecil satu. Yes, ya. Ikuti sama awaknya ini, ya. Mama di belakang, ya. Oke, kita sudah sampai, ya. Oke, jalan pokoknya. Jalan, jalan. Oh, jalan. Sudah mau jalan. Eh, jangan sudah, eh. Eh, mendape' mi kepala membelai. Satu, dua, satu, satu, dua. Satu, dua, testing mic, satu. Tabe' sidi', Tante. Tabe' sidi', Tante. Ada cewek. Oh, banyak sekali. Banyak sekali. Mane ibu masiang, mane birrong suluk. Pada tibukka randan dibuka tikoka dara tongka ilaki. Lame kutana sangka kami usik tanda masiang. Inde lako tongkele ke ma'bongan tongka kulawan. Mae mentara kami tembele ke ma'bonganikku. Tabo kumpar kami tong kumpat kulawan pentiroanku melambi ketemu. Jangan kau ganggu nenek. Silituru' kendekna matanna allo, sipanglolana nombo'na sulona padang. La tibungka randan dipudukku, la tikoka dara lengko di lilaku. Belanna midete kampe kutana ba'teng, mibiring kampe usik torro manassa. Tabe' parandena te tondok simantang danna te panglion, tabe' to dipogandang ilan te tanana samba ilan te palisurara'na malangkana banua. Midete kampe kutana ba'teng, mibiring kampe usik torro manassa, apa kikua tang la napotiramban ratu wa'ki, tang la napoli'pang rapa rayangki, belanna susi miada' mangka natanan tallang to dolo dipotau bunga. Den misangka pura naosokan bulu ala to dolo manglentenan panikuan. Tontong situe tinting dao dipoaluk dao te kuli'na padang kalua', sikande roduan diposangka dao te lipu bakka ditari. Ussompo buttangan angge manapa' lako lelean uran lako randanna langi' tama mata allo matampu'. Kikua inde kami to sanglengkoi lalan tongkombong sangge'deran tongtampa sangtiangkaran, to limbong dio ma'ballaran nampa' to alluangina, to tasik dio ma'rantian tuyu tu bulla pura dipilindu. Lambang bola dirundung allo to dewa kendek lagi tete malalan te bulla to marassu ampang bulanni. Kami to ke'de' to mepana pesungan bannena, pada di kesu amboran di sabayainna tondok peloaka. Tariki tikuran danna to bangkuru tua pada matiang inna. Rampo undedek ba'ba manikmi tumbek ampang bulammi langngan lau runduran bulo ada'na rampanan kapa'. Lau tete bala sangka basse situka'. Kurre, kurre, kurre sumanga'na sampa pole paraya. Belanna to mangka miki' pale unnala kada turu diong ballaran nampa'. Pura miki' malia-lia diong rantean tuyu tonna lonangina. I belanna rampomokomi siba inde muane melo tampa rapa'na, inde londong diarru' pa'kaleanna. Lau rampan kapa', laki tolepa mekutana sangka' la meusik tanda masiang kumua ia tommi ke'de' banuammi, tommi lao ri tongkonammi, tiapari kakederammi. Sumanga'na. Penduan langngan kami dete' pekutana ba'teng sampa toding parayanna penduan rekekan mibiring piosik torro manassa. Tongki ke'de' ri tondokki tongki lao ri bambaki pessuranna pada maddiangin-angin pesungan bannena pada dikesu. Situru'kan passakkena pangkan kaboro'na to tumampa rara'ta angki rampo ta'ti todo lentek tu'tun ta'ti esso kambutu. Melo to manuk lalangki sampa garente bokoki angki rampo undedek ba'ba manikmi untumbek ampa bulaammi sisola inde anak ditampa gayang bungsu di kondo tarapang la dipasundun lolokna ada' rampanan kapa' upo' tangke pendaunanna sangka' basse situka'. Kurre sumanga'na penduan pole, kupakette kelangan to ditingara tuka' to dimantau langan to isung sa'panamu. Belanna inde muane melo tampa rapa'na inde londong diarru' pa'kaleanna tonna mellao ri bambana tonna ke'de' ri tongkonan layukna. Nariakanmu to ditingara tuka' nabalintang to isung sa'panamu darampo dedek ba'ba manikun tumbak mulawan pentiroan. La kukua tibukka'mo te ba'ba manikku, tikellamo te mulawan pentiroangku. Indemo te simbolong manik lokkon loe rara', baru tang silambanan tandunan dadiang bati'. Iamo la dipadiong rampanan kapa' diong to kaso tumbang. Tudio sai situran-turananni gau' nene' to dolo. Ambe'na Adam tu kasanganna. Tonna tiranduk ada'na rampanan kapa', tonna ditanang bulu ala sangka'na kaso ditamben. Tibungka'mo ba'ba banikku, tikullangmo bulaan pentiroangku. Kurre, kurre, kurre sumanga'na. Memberkati kita semua. Sudah. Serong sedikit. Miring dikit. Ya, oke, di atasnya kan. Agak ke sana-sana sedikit ya. Istri ya. Ya, begitu ya. Ya, oke. Tempel aja dulu. Tempel bang, masuk dulu, tempel bang. Nanti dirapikan. Nanti kita proses aja. Rapikan. Kira-kira kami pas senyum senyum. Oke, ya. Yang baik. Mau pegang kain masuk gereja? Pegang kain kan? Jangan, kan? Oke. Oke. Orang tua boleh. Foto dulu. Ya, ya. Pegang bunga. Ya. Goreng dolo te lan, panna ma'gopan le. Bapak menyeberang ke sebelah sana. Misi sonda. Iya, iya, sonda ya. Iya, sonda. Nah, misi sonda. Ki, masuk tangan di kantong, Ki, supaya lebih, tangan supaya lebih bagus. Ya. Oke, lihat sini ya, senyum dong. Satu, dua, lagi satu, dua, tiga. Oke, orang tuanya Lastri, silakan. Ya, Om boleh mi keluar. Mana Mama? Silakan, Ming, kalau tahu. Oh, iya, inde kami. Inde kami to. Ya, oke. Om mundur, mundur di sini, sini, mundur sini. Ya, kira kamera. Senyum, satu, dua, lagi. Satu, dua, tiga. Oke, Om boleh keluar. Lastri. Keluar nih. Sama Mama. Saling serong, saling serong. Ya, rapat, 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 rapat. Turun dikit, Bung. Lihat sini ya. Masuk. Ya, salon ya. Saling lihat, satu, dua. Saling lihat dong. Senyum. Oke. Lagi, Mang. Ya. Oke lah. Berdoa di mana ki, Om? Di sini. Oh, iya. Siap, semakin siap. Mangkat. Oke. Maikomi sola nasang, tatanda tasikki tu pa'kaboro' mamasena mamali'na Puang Matua, Puang Yesu Kristus na Puang Penaa Masallo' lako kita mintu' sola nasang. Ondonganna na lako Heskia sola mintu' rua putallang kapunan ao', tu narinding pala' Puang Matua na kulambu taruno dio mai pa'lalanan narampomo tang tirentek tu'tun tang tiosso kambutu. Tama sambayang sisola sanganna Ambe', Anak na Penaa Masallo'. Amin. Kisanda tonganni sia kipatorro manassai, o Puang Matua, Puang Yesu Kristus na Puang Penaa Masallo', tu diona pa'kaboro' mamasemi mipapayan lako kami massola nasang. La'bi-la'bi inde lotong ngulu muane melo tampa rapa'na, londong diarru' pa'kaleanna sia io kalamba siarrung barana inde simbolong manik lokkon loe rara' malambi' allo totemo. Tu nalambi'mo attunna nadete'mo garaganna, la unsorongan kalena mati olo mala'bi'mi lan rampanan kapa' kaso ditamben. Mipasikoroko mintu' to ma'rapu tallang angganna to memponan ao', anna urunganni ke'de' dio mai tongkonan mellao ri bambana. Mirinding pala'mi kulambu taruno, narampo lan te tongkonan bare batu. Tang kitorentek, tang kiesu. Sitiromo inde bayu selle napatoko nasang kalammarang. La tumengkakan lan mai te tongkonan la male lako banua kabusunganni gereja. La untarima pa'passakke rampan kapa', lu dio mai kamu lendu'i Bapa' Pastor. Anta'kan, pakambelakan dio mintu' sakkalangan, ke rampo mana'pa', inde to kinai pamanassai, ke diona rampanan kapa' ullendu'i pa'passakkemi. Rinding pala'mokan sola nasang mitarimakan te ampa sambayang. Lan Puang Yesu, tu ma'parenta sola kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Sola sanganna Ambe', Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Sumpuki', sumpu, sumpu. Mangka mau. Ya, oke. Kenal pada. Ke gereja. Oke. Mana gereja? Iyo, paroki. Paroki. Boleh kira ke paroki. Tambak Narang. Oke. Di masalah. Koperasi atau paroki? Karena paroki sudah lako. Halo, Juan. Orang tua laki-laki di sini tiga. Mempelai di sini. Bapak di sini. Mempelai di sini tiga. Orang tua mempelai. Kene di sini mi supaya tidak setengah mati lagi bergeser. Iya. Iya. Nah, oke guys, kita akhiri dulu ya. Nanti kita ketemu lagi di tempat pemberkatan di gereja. Oke.